Asubit nami jo tua ni gudang nami manang na tua ni ulon nami. Aso bay damang ma. Aso marmula jo damang marmula gabi marmula hora. Bay damang ma. Gudang mula-mulay. Mola tema amang permusik nami. Gabi emang gabi. Yolay hamudo pangidon nami. Ang giyak matujulan narion marmula gabi matutu marmula horas. Tarlububi ma yanakon nami nama muka parrumah tanggaon. So naripe amang namalo nami. Gabi emang. Asotong. So nari alu-alu damang majo tua mata di bata. Asotong amata di bata nama jongjong ulon nami sadarion. Alu-alu amang permusik nami. Gabi majalah horas amang permusik nami. Sonari ubaido kami ma tuamu amang permusik nami. Aso usop pahami jo amataraja nang soni inata soroi pada nang soni akan lihat nalugu do soni ka permati ni huta. Bay dabang majo godang sobai aso so pahami jo amataraja nang soni inang soroi pada. Bay dabang ma namalo nami. Naputar usiamu. Naputar usiamu. Putar. Putar. Horas. Oras mula tema dia mo amang permusik nami. Gabi emang gabi. Sudi pangidon nami ngwebek damang be sonari aso mangeliak manyak kami aso liak panggabian liak perhorasan bedamang ma godang liak diati aso mang kapola Oh, iya tabahannya sekalian nyan naraku langsung godang persorani ma oh gabi jalah horas Oh, sadaro atate kita nama barang kete sonari alau nga bena igodang liat diati agiak matutu liak panggabian ma liak perhorasan terlumobi di hami kabona suhut terlumobi ma di anak nami doh paruman nami nama muka parumah tanggaon naik baru sonari pe badamang ma gudang persaurani aso marsaur jo hami ina maranggi badamang ma Doh marmeme na mau na. sekalian do armeme mo olo sekalian do armeme mete Pajolo ma anak kami do parmai olo langsung mana
mo amang parmusit nami. Gabi mang gabi. Alaw nga di oleh mo Panginoon nami. Lasong ni ma, sidohonon nami. Tu anak niba ng songoni parmen nami. Tu songoni pe, nabuy, tarpasatami, siya kami hahanggim. Siya po para ni oputay, opuso tidiani. Manang siya po para ni oputa, tugat sinagay. Situlo puisi siya may. Bolowingo tao na berjolo, marasuhutan, say tarpasu-pasu, igokon na marmarang gido, aw na sila nun. Tukpe, ibagasa sa deryon, panggokon nami, tuhamu, manang panugon nami, utongan ibagas nami. Songon na mamuday hamu. Tuk sosodiya pe, natarpasatami, tupaopu, manang sonip, tupaopu boru. Kala soday ng mate, do damang ete. Ido pe nabuhi tarbet kami, songon na do ni na matua ma, sidohonon namin. Si titi na si kopa, gulang-gulang pangaraw na. Otik sosadia na upasa tami, siya kami akasimatuam, nagsoni akan siya no pungmo, balas marwani, paupuku, nagsoni paupu boru. Sibuti ma siya kami, siya kita na maramaranggi po para niyo puta, tugas sinaga, situlo po si siyama, mulate marito sa lupna. Kaya songoni mate, sonari upasa tami ma, ala sa dunuk dobonana, sa dunuk dakana, sa dunuk rating na, sa dunuk do bulung na. Sonari ala suhut do hami akka ulah-ulah muna, upasa tami ma, tuhamu buru nami, ala sisada suhut do hita. Upasa ma tuhamu buru nami. Wala pe kamu kau tik. Wala. Ngala di gedang na. Jadi wah soni nama. Ayala na ho pikirkannya persiso kiaman yang moldang perlu bamani. Wah sarahat ama ita. Gabi masalah horas. Moda tema dituhatta. Moda tema nang dihita saluhna. Tarlu bumi dihamuna hula-hula nami saluhna. Gabi mang boru gabi. Atong marulup-ulup las nirohan nami akka baru muna. Kuberek kami siya ni roha muna. Nama muka pardonga sari peoma tulak ko na ni sodok na tulak na poso. Ibaga sabdame do ibaga salas ni roha do amu. Mariteho ni ma akada jalami diamu na hula-hula nami. Kuberek kami siya dus ni roha munay. Ang giyak man niya boy hamis ngoni akka bereng no do akka selamu na saluhuk na boy hutok kami hamu. Gabi mang. Dia dani di ho putra nakin takas suberik kami akaupung ahangge dohot akabapa atakas suberik kami nakin isebeiho maritionon ami pe ning Roma akageleng mo manopanoba yay morto pwede songoni dangalan yoti nen neben na tininggal hon dangalan ni gudang na iwan na niluga. Gabi mang. Molo pe itong otikan non yakka sopa-sopa nami. Tuhamuna hula-hula nami. Basi ang giyak ma debatama na manggok kita sopa-sopa. So kung ima dohonon nami, tuhamuna ka hula-hula nami. Namano nami. Alanung ngay pasahat hula-hula nami o tuhami. Medyo godang sopa-sopay. Ola berak langsung mak.
sobanami molo penang buenas rohamuna hubay kami. Marhiti sobanami ang ya ma tanya ko kamu magabi na hudahami wakan na mangihut. Boy wenon nami las rohamuna kahuda-huda nami. Molo pe sohoniak karaja nami. Sondok niya kan dua titin na tinopa kudung les nuruma. Molo pe uti sobanami di batama naman na pa sopan. Matudu. So di madoron nami karaja nami. Grabe. Panami, tinaroha mo manobahami. Ihutur na kadakta, magkikikan ni ibig-ibig. Roha mo marsobat hami, iwe kamudo, mardongak kebig. Alanilas roha nami, makamang boru na bundu. Asa asi marani Tuhan, dua kali na mangihut. Ipasu-pasu di batama, gabi akanan ni ulan nita kampuna tuak kali na mangihut. Hor sama kamang boru nami na boru ang kelubna. Asa sondo si tuwa-tuwa mo, hono nami kamang boru, pinakikokuzur dito pinitabian. Manang dia pe bahang mangalaka, saya tok-tok madabota persaudian. So kani madohonon nami raja nyawang boru, idok roha dos perhata kuhasatan na imate. Olo, namalo nami. Tinahuwe tiyo binay kuhatan. Asa bahay masih tiyo joy, das padubu ma kuhasahatan. Dapat mo. Horas, horas. So ngunima, tatur matong berisata, alang nga si kopisyak kita bona suhut, aso ito jo uhom ma, hula-hulata, hula-hula na niabangan si tumorang. Aso baik damang, baik raja nami, persiapan muna. So nari sa matuwa muna, hula-hula nami na niabangan, ima raja si tumorang. Romay Tanson, ropongan na siya tele, sunguni ng tulang namin sinaga doho kultum. Nang tulang namin si kultum, bona tulang sinaga, Idea bona parumay. niyari, si Hotang, panggabi ma, Isok kita, si isok kita. Hotang, Ola, sa tayo hula-hula si ka. Masoy. Sunguni ng pangudan ni Hamid Kanan Madjay, asaroma hamuson. Sunguni ng hanggi nami, nadabot nami, nagluton. O para na putas ng morang sibituama, Roma hama kamang tua. Marobe gujog ni ang baruta marga sinaga. Sangoninan ng madjabuy dohot na mga maiburo namin. Roma muna o panaputas ng morang sibituama, boru bere-bere nga robot namin so. Roma hama kamang tua. Nga boy! Nga! Napa jaga di jolo-jolo ma. Songoni mang baru ngabe sikop kami. Gabi. Jadi permusik nami, ala nau sikop bison haroroni hula-hula nami. Asa baik na musik nai asa huto muto muhangi, di haroroni hula-hula nami. Baik naman. Sadalo, haroroni hula-hula.
dihamu tulang nami manurung. Songonima dohot bona tulang nami situ morang. Bona nyari nami situ morang. Songonima dohot hula-hula nami saluhuna. Mulai siang kijang sahatu hula-hula na poso. Ro mahamu raja nami. Tatau muma tatau muma hula.
didibi sabai berjuang tung marang na bohabinan lau mangabati satong doro tuiba alay tungisan do Tuhani dia bormonina dile hoto Tuhan sada talenta somono para sembahan ayah doina di jalona ujung kurbani boruma dari aku wujudi berikan nama ina digaliga hocol mai barita nama di barita akan siswati dukom marumura marbituta Roma tua sika mabargari asumo tumara robe na ujui Roma tua nasomana
ina mangudurhon anak dohok baru ni huri bagas doron itu hatta nama jalo pasu parnunga sari pionion maruduk tu simar nami di paguni alamanon di son hupasahat tami ma songon turu ni panganon ima juhu namar saudara namar miak molotuk songono pinabui hupasahat tami di bagas seperti kanon maradopo kamu na raja nami dang nama kodi tami raja nami tungido pinabui terpatu pahami ang giyak mamarhiti tang yang muna tuak karena mangiton gabi na niulas na pinahan asa buhay mo siya uding ka jalubal ka siya sa noon pasahaton nami bara dopo kamu na raja ni hula-hula nami asa songon nilo inatutua madohon nami asa berdala din na parbabo mana pinopi di robian horas maraja in majalo tu geda na madihami pargeleng muna na mangalian Buat kamu jual ikan ubah ujau saya. non Ikan. songon sulang pasat kami to Sebagai ikan, raja jauh. nami jalak kita ma Ujau ni asuton. Sebagai ikan ate. non masulang raja nami pasat kami Amang baru, buat kamu matuson, na hopbar. Adia. jadi itu hita pe Ulat sadarion, neng duda tama, ulaun, ima kada ni halak bata, na pinapan puto na jolo. Rodya rohami, di na buwan, si panganon do dek si mudur-mudur. Molo petong makirim badamu, si panganon na balgasya kami, hula-hula muna sa nomorang sa makirim partadong muna. Irot na matua titina-tinaw pa ma, golang-golang pangaraw na. Tuksong ni ipedek, kaya akang baro na buta patumahami. Sa hindi ba tama na manabay paso-paso na. matutu raja nami. Jalang ma, na jolo na. Jalang bema kana juluna. Barape, arong na betulang? Tulang nami, sinaga do gultom ma. O sa ma hutulang namin sinaga do gultum. Di pasatabi baga sa tikyon dekke Biagi mek kanungan. namokmok. Hatan itu lang muna tayo pahupo. Di baga sa partikyanon lunga majalo para baga sa kamu siya bagas joroy. Sebagai ikan ni. Sopo kamu leba. Sebagai ikan lokal ni siya. Mamu. So. Ima inti ni jamitan akaning. Mulai mamuka parsaripyamon pahupo bere. Mulai sa sadero tuakari namang ihot. Ang giat ma. Songanay patupanami son. Di Idan nalas. Eto po chay. Lasma rohani badam lasma dito todim mga toni na song ni dekke na mokmok. Agia to mokmok na mahamu tu dolo tu taruan mga toni si sadarwa sa pikira mahamu. Song kata ni nama tu amado nami asa titik man si gopa golang-golang pangaraw na tung song ni be pinasa ni tulang di baga sa partikyo. Sopo kamu ikan ni lokal ni siya Tuhatama bubunga na ikan manggohi ni. paso-paso na. Jalang-jalang berta. Aman ni Bikri. Sopo kau selongak kamu sih. Nasa mana kau ta? Aba raja situ orang, asik kok siya kamu? Aman ni Mariska. Ketemu jo sa wajo ano. Song ni mang baru motok pajawon no mabek kamu. Gabi jala oras. Bagastikyon, Bolo naman na ba yan no? May oma sa risin na buwan suri. Bagasoro ni Tuhan, ima dinalaw majalo paso-paso para bogasak kamu, mulai sa dari tutu, na dua hamu nga gabisada. Disoro do hami pas hato dekke, tuho beredo tuho boru, dekke si mudurudur, dekke tio dekke sahat, asa mudurudur mahot hamu tong tujulanon, sahat tamu tu penggabian saat parohasan. Asa doko name sohon hata situ tua titina tinopa main na golang-golang parauna tuk songono Soto pebere bekanida. na boy terbahasa kami las parohan aku nomor jalo butima moliate Maro ba nang Nya. Aba tingkat jalo bergasiano nalau padu pun nami pasahaton nami marado kamu na raja ni hula-hula nami saduhna asa dongol nami songon ha Tu siya kami sugut parboru. Songon si panganon na buhay tarpatu pahami. Tuk songon ipe dekke na buhay tarpatu pahami. Multuk subuhi pe hamuna. Manggotil tung majoput wabenon ida pe na buhay tarpatu pa ni hami. Hula-hula mo na situng orang. Irot na matua si masiko pagolang-golang pangaraw una. Songon ipe dekke na buhay tarpatu pahami. Siya di batama na manabay paso-paso na. Matutu. Songoni marihita lumobi mapagparna putas tumang si Bituama na siya tele ng akanawarangi do akop sa luhuna
Molo petung basi juluwan no. Jadi naroha Sa di Jawa daktar sulang. marang-marang gitu. So, tung mangaritay tate. So, inang natutuan na hubog kami. Sungod yun Kita pagkawad na mas marohat tate. O inang dia kang boro namin na boro namin. Sa luhuna. Jadi, Molo petong. om honima. Baik, sugut. Pamaray ma. Tu menyerpian. O putupur tiro tiridohon Tu na. menyerpian. Baru amang uda. Padahal tok kamu sahalak. Amanika bariel. No pika panganan. Nga si Malohon. Nga, Si Lois. Si Lois. nga. Si Malohon. Baga Ko kamura. putupur doho tiridohon na. Nga sa Tulang. pintu amani Sinaga artian. do riban. Pulopred doho tiridohon na. Pariwa nama desti. Doho Kalau tiridohon dia. na. Ternyata pau namang mertudu. Doho tiridohon na nga. Baru tu amat toho. Para mang tuan. Om maulu ni deket tu amat toho. Tua pungbosana. O Eh pungbosana. dia. Asahat tu amat toho. Para mangudan. Tua Amaragina. Tu amat toho. Amaragina. Non. Eh dia. Uparorot. Amat tohong eh dia. Ama Asahat. Samuel Kota Barat. Ibagas, ibagas. Ama Samuel Kota Barat. Nyomba ulu ni deke. Non, tu pika panganan. Ama Samuel. amat Joko doho Ha? tiridohon na. Ungganak kingdam. Amat Joko doho tiridohon na. Amaragina. Ano nga? Ah. Okay. Omba. Ima parorot namin. Ngajaro yakin. Baru. Ise. Ni amat tohong. Sian para anak soni ma Sinaga doho gultong. parburu be Nyo tulang. siswi dohot udang amuna Ah. Ngaro Ima jo. kami di Jalo Jawa. hamu mo jo tulang. ima Baru tulang narobo nami. huria Siahan. soni ma do akaseksi sudi ama inasada ina dua jadi ngaradi hamison mana Nyon. dohot Nyon, dohot Ma. dom se anak kota na posobulu Tulang narobo nami siahan. jadi manang nasa Nyon. dia piharo Songoni ma tulang. balas marohamuna Jadi Lahu hu patari tulang dahon. nami gultum. haroronami Baik. babua Soba. narak marlas ni roha do hita Tulang gultum. Guriatai Nyan nyan nyan. ima ala naong majalo pasu-pasu pardong asaripeon anak do guru siatongan ni huriata Berarti gagasan sadarion bona tulang. siatuatai marhiti Bona tulang dong teh. naposonai. Ido. Jadi manang nasa Bona nyari nami ma. haroronami Sinaga. on hataridani Sinaga bona nyari sinaga. basado perhitian ni pasu-pasu di tu hatamai asang giat wakatik kina nang ron Bona nyari sinaga. Pai ma tulan. Hama dia muna kasih Tulan. roha. Do songoni ma do Tulan, sinaga. na maragami. Alay tarlumo bima tuhamuna dua. Dimulai sadarion. Ngahok behamu Bona tulang sinaga. di pardonga sari beoni. Bona tulang nami sinaga. Tangyang nami. Tangyang nami tutuhatai. Masa mau tuduh hulai ini nih sih macaro. Dangarang nama jalo. Tamu. Gabi rumah tangga nadinggan. Rumah tangga si ihuton tuhatai. Jadi Jala rumah tangga si wadami. bona nyari nami ma si hotang. di tongani keluarga sudi. Jadi Bona nyari tuksoni si hotang. hata nami hata patujulu. Si hotang. Sian huria kami parhalado. Dangarong Soni baru pangko perpenggami ma. bahasa dok. si hotang randos. Hamuna di paso-paso Tuhan tama. Pangko perpenggawi, tadi si randos. bagasan tikyon asang giat lam tu Dangarong tabana tulang malas nami. nirohata. Pangko perpenggawi si randos. Ah, Soni mado Imay. mas nirohani huria Baru kape. masuk Soni ma. mapasatami. Tu pangulyon ni na Pardongan hawarangi. mauliate. Buru Rodo tusiahan. Sian se sini huriatai Para-para na sian punga nama. Jadi dohonon nami Waduh Tuhan anak Muna, pacai. na doho kami turut berbahagia Ake. atas Anak pernikahan pacaimu. ni Anak yang pacai nakon tahu ulat dihuriai. tahu haro. Isi doson. Ima di bagas sadarion sanggia matutu Ake. nang Hau majong majalo pasu-pasu perbagason Apo tu arah, isi ima ma. yanak kota Anak atani anak pacai mate. dohot Melopung na pola berarti. buruta Anak pacai ma. boru ni huriai sanggia matutu hujolon nero gabe rumah tangga na dengan saya di pasu-pasu tu hama nasida song-soni dia muna amanami mangna kakak doa bang dison ba Songoni mah hula-hula nak macam Las Marohamuna. Hula-hula nami si Melango. mola dong pihak ka pergumulan na dihadapi hamuna di nasalonon na mga do pihak ka Baru ima tu pesta hula-hula nami na macam si Polon. Gomos mamu martang yang tu amata debata asang giat debata na mangurupi hamuna Sony di hamuna pengantin baru selamat berbahagia di hamuna saya dapo Baru tu Pasu-pasu hula-hula mamu siya nami debatai. sinaga.
Sanggiak gabi rumah tangga na denggak kamu rumah tangga na bahagia. Dison arong do dipatu pahami son sian anggaran dasar ni Tu hula-hula nami, lupang gaul. sian partisipasi nami sian punga nama ba Lasman Rohamuna. Saya hujulan nero gabi rumah tangga situru mahamuna. Sa jupang mahatani nama dua nama dokon. Asa emena piar mena nadi jomur ni padegian. Tuma tutu hujulan neron. Aka anakmu nana bistar. Mula timah. Dohot borumu Jadi- nabui gabi pangusat dean. Noma. Luna
pasu-pasu pardongas saripeon anak dohok boru ni huriatai. Dihamuna amanami dohot inanami. Alasahat do udangamuna tuhami inasada na adong di tonga-tonga ni huriatai. Inang sadatangi yang dohita asang gia gabe rumah tangga na denggan. Neon anakon dohok boru ni huriata. Gabi keluarga Siti Ruhon olak nyoku juluan niari. Jadi manang nasomot dia pe anon. Natar baik kami inang siap inasada. Balas marohani amang doho inang dalam nami manang yakom mai. Asang giat gabe rumah tangga na dengan aka anak doho boru ni huriat tahun. Songonima johata nami tua manami dohot inanami. Lau songonima dihamunan na dua pengantin nate. Molo tutur amang bablah-hulay mahuate iboto. Jelas rohanami. Nungataba bilang-bilang di tonga-tonga ni keluarga ta. Atong gabe rumah tangga na rin mahamu di jolo ni akan na tuat-tuata tarlumobi ma sadahamu lau pasangapot tuhat tayate. Jadi ya peligay ihoy nang bertumorang ala situ orang do na mangalapon. Anakingan hula-hula ni akka hula-hulon sudi budang akka markas itu morang. Berarti ala na rin dora akka berutumorangi yakka hula-hulaon asa say hula-hula akka berutumorangi ate. Jadi pos dorohanami inang patuduhom maho songon boru tumorang. Biasa na molo yede adong do didok molodong akka pesta songonon Yesus tumiur Yesus tumorang. Berarti tiur jalatorang ikon idate asang gia gabe rumah tangga dari gak kamu ate para maan nami. Ba monotung songonipe haroro nami sian inasada mau liate mak. Jadi semuanya dihita karena marah-marah lain di sebelum buku. Belula pahu-tahu taman seju. Masa cek. Terus kudu hati si pahu-tahu tak. Mana ibu dia dulu. Jadi mau lihat emak. Pasangnya go. Buka sudah Belum bersorak. Belum bersorak. Pasangan tamu hulu pandito. Hulu pandito. Pasangan tamu hulu ratu berdua. Pasangan tamu ratu berdua. Pasar tamu hulu pokok. Hulu pokok. Om dapat tahu kalau kita langsung. Besok nak kagak mau bilang. Jadi om dapat di buru nanti. Buru-buru titik dorang. Oh, pasar tamu dua ringo. Pasar tamu Husikoha. Pasar tamu ke Hulu Pesikoha. Pasar tamu Hulu Nani Buru Nisirana. Oma pasang ko ada dulu pasang siang. Hulu ada dong konser itu. Nah, lupa pade. Ada Buru lupa pade. Buru jalan ini.
Tanga dong. Namanya ini roh guru itu Lama sabar ni guru ni sabar ni lupa nao, guru nasi lupa nao, guru bere. Lupa nao. Ini yang sebelum bukon, kera idol tanah dulu. Ada dok. Nyo sabar ni guru bere. Darong nama ngalak gak bisa lah orang. Sabar ni guru nasi teringo. Dua ringo. Nah, jaloi na roson. Kalau apa ada ngolo macalo. Maila boru tu. Olo maila. Nyo sabar ni sitohang. Boru nami sia sitohang nguruk. Sitohang nguruk. Ada dok. Boru bere. Nah, pada masih. Asal menongi jalo. Nyoma sabar tu boru sitohang tonga. Boru bere. Boru bere. Tumpesi ulang
Anong berbenison? Budi tama si Tiroan. Apalagi mapanuputas tumarang si Bituama. Buru Haroronya ere kaya bere. nakota, Buakang alanya baru. kaparsikola, Sada japar unang mahasiu buharo ate. hamunamang. Bere bere. Molo Sada tun sapar sa ma. mudia pe, Molo naboy pamu tarapatu bama. para sida, aka Sorong ende, mabakaw. nalo si Boydo. pasatono na tu pengantin, las Akan maruhamuna, haukan. mardomo tu si, manang nasa mudia pe Asal uduni, uwan no kan, na no. tarbuan ni Tunggu pasaan sebentar. dak kaya nakota maritikado tu pengantin, las maruhamuna macalo. Sangoni matu pengantin ake. Totong ma maulate medokonota dohono nami sakana poso selamat berbahagia mahamu. Tangi ako kamu maka naposo oto nga sa ato marhasotan. Sanguni majo hatas ya kami maulate. Jadi, molo jaga buru bere bere. Dan berhari mano. Abo berburu mahal saya. Ibis-ibis kelama. Kalau mau membagi, aku dengan atasan sorry nak kakek. Olvida,
ngako nakadongamu nang barumur asa tau mesti tamar pesta. Jadi sehingga matu songon etenai naking dongan matua. Saya dongan matua matu tuhamuna tujulan sonari nang tujulanon. Songon dia masati tokonaku mau lihat. Adong dosek sini huriai. Pemilikmu itu di inasara manang ina dua. Togiho si matua. Dah pintu terbuka tuhamuna dua itongani huriai. Dah asal unang maho masuk tu na poso. Ako inasara ina dua ijakon. Mau bidok di leko. Dah kebetulan personel ni lugo pak hurang. Kamu cocok no. Dah jadi bagi dua boleh. Manang di dia piamu, molo di sop piamu. Atau pamu gabung tuh huriat. Dah, molo tung di daerah na asing piamu. Iko ning oto mudo marhite parpungani pajono ko dirimu tu Tuhan. Dah leda, unang alas iko pamasuk-masuk dari kok begereja unang katang dang gosok. Ikon ha lehonom mudoroham. Mau lihat amang, mau lihat. Dalek kuda, dak do leko. Ngalili kami pamahon le. Sado ibulanon ikon rodo hadir, dah. Oke, jadi songoni mah dohonon nami mah songoni dohoni putih jolo tubuh, embes itu apa dua mah parlingko mandi siborok. Duksi ko pa mo majalo pa maso-masonon, manang di dia peha maringanan, saya totong mah tuhata nama ngarorot. Songoni mah si pasatan nami, kupasatami partigia tuhan nama. Musik na kasihnya seperti sungai. Oh loh. Kasihnya seperti sungai, kasihnya seperti sungai di hatiku, mengalir di waktu hujan, mengalir di waktu panas. Kasihnya seperti
di bagas Arong dorong ronak nga di boru. diar na uli diar na din ganon. Boru hite. Jong Baru kami di son. kepala desa na dapot namin na ison. Ima, Oro, siya na Cynthia. dong ang munamang. Buha na Cynthia. Taruhan ko roto siya Parmon. siyan rombongan ni Bungata. Na Cynthia. Siya paparno pung tay. Boru Rajay, hite. Raja, Na Sila, Baron. Sabungan. Tangro kepala desa. Di bagas at Boru Jong hoto majaloon. Rohani. Dapat Ay, agdahon, ikon. las ni Rohata. Kura ako hati, hani. Ima dinang sikop. Kepala desa na rabot namin. Merhiti Kepala desa na rabot namin. Bayan mamang, dia ba to ba? Siyan Bungatay. Tumpe dan harurit pasude. Kepala desa na rabot namin na isomma. Manarita rohamuna. Alay di begasan radio ni rohani Bungatay. Mengedupi Kepala desa. Bungata di begasan tikyon. Las marohamuna. Sesuai ma kama amanginang le terlumu belay nami. Di begasan tikyon. Di haroro ni Bungata. Oparan ni Oputay Rajay Raja Silay Sabungan di begasan tikyon. Rohami di bagasan Lota Nyoma, Saderion. tu perhubas ama. Marohamuna. Nyo tu perhubas ama. Molope tungso sadia anon nabuhi ko pasahat kami siyan Perhubas Bungatay. ama. Nyomba. Dang naholak kami Jabar Tuhan muna. inang maningalay inang mabeni Perhubas ama. desa pakatat tadoy las marohamuna majalo sa itong di may hugula at sim may husira unang manarita daging Perhubas ng ina. patudyon molope anon so sa dia hujal ko kami Perhubas las ina. marohamuna like ko maula. Sebelum berumah tangga adong madokon holan kakak adik itoin na. Mula sonari adong inang bau. Adong madok bau tuha muna. Adong amang bau muna, adong ito muna, adong hahaduli muna. Itulah orang Batak. Na diikuti itu anod do punguat sila sabungan asarohan. Dali juhumaan pada tikyon. Hamu bae pengantin. Ikutilah adat orang Batak. Sarumatu mahamu marbuluk tu gidang mardaka tu siamu mardaka tu habirang. Ribut doh adorna marulak tu toru. Holani do tangyang nami. Gabi jala horas. Gabi majalah horas dia muna bona suhut di markas sinaga. Tetap bilang-bilang muna. Molo kami nga tetak benyandak pala gejang-gejang biami nomor ogabatigan. Ale tetak do banon nami cara nami tetak. Denang da asa tertib. Jadi songoni do kami akka per tiga-tiga. Dilas ni rohamuna. Dilas ni rohanami. Dilek kamu do kami te maringanan mar tiga-tiga. Las dilek kamu do kami putong do kami tutu. Dibutua di nasua-sua di tolonan do daina. Sompu duas nami hamudo onggona masari. Lasong oni madonon nami, songon hatera tua bagok nomor halto di natua di robian. Horas mamar kasinaga na patuk paon, jauh-jauh kami pertiga-tiga nama ngapon. Lasong oni mana tulang, molohone papungunami ima pertiga-tiga. Oti dang pala siya tau muna, godang dang pala si pujion. Mol tu kusira, saya sim itu sira. Mol tu kukula saya manis itu tula. Aliang ko hami merpangido soni dan tulang tetak di bekam. Mol ta bilang-bilang, iko menur sedok di menang nabalang apa dong tulang da. Ala tab bilang-bilang. Songoni mahata nami pertiga-tiga sidok do tinauli. Pita mamang godang tak. Adong huwan Tuhan. Baru dia ningoluku. Di sana ada hubungan
Mahapita tu geleng ta sinaga molo di ulau di nasida hamu ma di jolo hami ma di puri molo hami di jolo hamu ma di puri sira geleng mahita tu geleng ta marga sinaga songoni ma di hamuna salecang tulur aparta uson nga gudang utalo hami song sinamuk ni borutay alay pe molo pe tung songoni nabuy tapatu bahami buhabenon bayi ma iperdua ma inautik silohon nami itu hamuna ima di hamuna para nami marga manurung iruk nama tua men ako pa kulang-kulang pengaruh ulang multo sonop pe sinamuk ni borutay natar pasahat kami say di batama namang ko kipas pasu songoni ma Isong ma naboy terpasatami, pasatay matuhong patikino. Boleh tema di hamu apa rasidoli, anggi perhudul nami, raja situmorang. Disok kami jonjong songot, sian raja manurung ima, tulang ni bere nami, naunggabi helamuna, suak songoninang, borumuna nagabi boru nami. Tohoma tutu borumuna boru situmorang, di jolomuna mai boru situmorang. Alay bolo di jolo nami, gabi boru manurung mai. Jadi marpadam mai tutu di bagas tikion. Asa sisa da boru hita mulai yon tujolan yarion. Ima tutu. Molo adong haduan di bere namion aka ulaun na ulido aka ulan nasin. Bolo hamu di jolo hami ma dipudi. Bolo hami di jolo hamu matong dipudi. Na alanima anggi pertubuh nami. Nakin nung ada pasata mo tu hami tutu songo jab berjuhut sangap do tutu hami di baik kamu rodo hamu musang mendapat to kami di nalau pasahaton titi maraku asado hono matong songo hata citi tua bagot nomor halto menna jagatan ni robian horas mahami nama jalo martaba-taba madi hamu nama ngaleon ma tutu ope tutu di hobere kuna berju arong do hata situ tu nama dokon. Hopin na jabui, hot do mergulang-gulang. Manang sedia pe dia lak bere borui, na tong do i boru ni tulang. Alani bere, ditikyon, na sogotan nung arapak kita lau tu bagas sedior Tuhan, di nalomat jalo pasu-pasu perbogosak kamu. Marhite-hite na poson ini, Tuhan ini di bagas jorona. Sonari, pangidion nami songot tulang muna. Asanggianya tujulanon gabi rumah tanggana siti rumah hamu di tonga-tonga di keluarga terlumobi di joloni Tuhan jadi di hoborku baru situ orang bolo roho tu jamunani baru nami doho baru manurung ido kan jadi bolo pajupak ko hado di dalan mang di dia pe mang di lulaon tu marga manurung jo among ni muda da baru dah bolo adong haduan naka persoalan naka permasalahan dalam rumah tangga unang itu lah mengalu-alu tu marga situ orang tu anggi perhudul nami tu among mudohoro tu hami dohamu ro asaho upadengka kami ima paidon nami te baruda jadi diholeku do itoku lasrawat di bagas tikion ungatung uli tutu ulaun sana sogot kita rapak mangudurhon sampai lalu mangujingin non sanggia masih rohani Tuhan dia loe masuk di tangyak ta asa dohon nami mate dohon nami sama hatis tutua lah ador haduka main nato kutu ni lobu ador hatiti tutu kutu yorbo nang saruma tua mah holeku tujulanon pairing iri paupu dohot pairing iri satu nomor ini satu nomor nono. Jadi ya para doli songoni marajo sautik hatasya kami parti kenope pasatanya matu hamu museng. Mula timba hami nama gabi jala horas. Permusik nami nang mas jalan memahami do para nami di marga manurung. Bae ma ambang naho partusi. Halo dapat to nama dapat to. Setabi
di pogone alamanon asini rohani itu do lae itu boy tapatupa ulaon ditikyon molo tarajum-rajumi dohot taingot-ingot di masa-masa adorang soon adong mara nama bain gabi pakurangi mungkin dipakilalat taganuk bersada-sada alen wae ngasih rohani Tuhan lai dotamu itu ya batu pado sakapta naulin ading kan ulau sadarion sayang giak mak buru namion si buat dame di tonga-tonga ni keluarga muna sayang giak mak buru namion si buan las niroha diamu sehat mamu lai do itu gajang murmur muna asa boy totong maniro-niroi buru namion nagai parumai muna Ada roh haduka maina tanggo nyulubu, ada roh hatiti tanggo nyhorbo. Nang maha musarum batua. Satu nomor nini, satu nomor no. Matutu. Baik musik nih. Musik. Musik nama? Baik musik nih. Alah. Baik nama. Lulus pasamoti. Horas. Mauliate ma dono kulitikyon hela nangpe au napasato non hela ni kuma alenggo sebenarnya au napasato no buruku bapak tuam duau Gabi mah tulang gabi. alay mulo bapak amnu aeng kurang sehat. Jadi dokter dokonau mengnabuha hola no sidoh no kuburu tuho ingok ma akahatani na tua-tua nang pada saaton hatana tuho terlumubi ma dung di jalan hoa kaning pasu-pasu sian gereja. Aku mau di bagasar roham burukku. Jala buah mari tanyangmu bapa doh oma asa boy atau berhasil malum saya siapa patang nak ima si donokku tuho dah buru dah hela Ima tutu raja nami. Jadi ulahon lama tong musim adokon manabay na do ni babatua boru elanak kaningan nung arap pa kita manangihod jamitan ni padita di gereja holong marsiha holongan Ima tutu.
alani holong muna na dua do makana terjadi ulaw non. Dang adong isi nama jujui hamu. Kan do hela do boru. Jadi bang Edwan nami asa saya totong ma lam tu bagas na holong di hamuna dua. Hebat itu. Tang yang mersi tang yang kita song-songone nang tu Bapak do toma. Jadi dang namatiana mamanang namatiani namu boru toka arong dope ama arong dope bapa arong dope oma ale di bagas dikyon ala di bagas persaitan gogo hamu martamiang sotung gabi lupa hamu dina tua-tuai unang gabi mata dosa di kami. Jadi datung nasongok katani Bapak mulai jalo huang gi magkuburao maho mangulu urak kata pinaro mau matin na balia sih datung nasongoni ali ala mamikir masa depan muna na dua di bagasan holong naung di baik kamu na dua. Betul tuh rasa nabi. Jadi odo ziron nami tu amu yala do baru asa saya totong unang gabi lupa amu di halak Bapak. Gabi rasa nabi. Gabi. Tu bola lah mana tu sip kurung mai dulu ni berubah tua. Tu anak ma baru nami nami. Tu kamu namai saurum tua. Hebat itu. Emes tabatua may nay perlingkuman ni deke na mokmok. Di batado si dehot tua, ganuk mahita, di parorot. Matutu. Pati kujur may ito pinitapian. Idi api hamu haduan baringanan, isima da bota persulian. Matutu. Semarang-morang masyak kami. Bye par musik. Ina ma? Musik. Bye par musik nami. Kamu amang hela on madar hela ton nami tu amu non madaron pakyo muna tu para datan datung tu perjujian kan itu ya Iya. bale asa gabi siga-siga mamu marhobas di akaulaun selas ni roha. Oleh tema. Baik musik na madar hela. Tu parada tori
Plas Majalagawi. Ay iputo majo. Ada pengumbur, ada yang kau penguduri, tak ada. Alai, sino honok kutu hoito. Nunga yalami ho, sa sublina. Na hacit, na bernit, na songot dia, ngai tau ko, boruku. Jadi pengalaman metuho, suang songoni honang, popuku. Nga horong roham mameren, popuko, ko siranion. Matutu tulang. Saya kiamat. Holongi marurat jala marparbue tujuluan nari. Lumobi dihamuna. Hitana namar hula-hula buru. Sing dok paduda, asing dok pamiari. Jadi ko sadama musokat dayo naik. Nari bagas bulsuki imbasi donokku. Jadi mengenai uros. Naik pasaton nokku. Unang rupani non nilainya uros. Di kiraho. Kau puku sinaga. Jadi pasu-pasu. Jara boy dohormu. Kola nama nopumu. Nama ngolu. Tubuh sakangan. Gabi. Jadi yang dia mbak. Sadar wahamuna hudok tutaruan mulai lajok jolot dari. Jadi si dohonok kutuho. Naga. Ho ada sakangan. Berarti ho mengganti ni orang tua. Jadi si dohonok kutuho. Molo lain ngejak inaroham. Umur ni. Na tua-tua. Kamu udah pakai jakko. Asa apa kan ada dengan nami kamu. Kami kan itu dua. Jadi ikut marsi amen. Ini ada dua musuh lepas di kau. Marsi itu kau orang soal suwan. Matutu. Kamu udah dua. Masih nonok. Matutu raja nabi. Kata teban. Kan cara opung ipuri do kan. Ino tong. Goijo nion. Jadi sangat nombak. TBG. Allah tahu duti. Ara perri jamoram tutuk do. Jadi udah pore ta ngeliat langsung mah. Wah. You know? Jadi langsung makan. Allah. Jadi para musik nami neng pasaton ulos paso-paso mahami tu hela nami do buru nami. Baik lamang pas situ morangi. Baik, situ morangi. Situ morang. Ay boto hamurai. Baik. Udah pola mengaliat dah. Oke. Baik.
Kumar sababa tuho namaan Malam tudi ape halar Iko dahulu aku Siap kita di nomor 20 Sibitu Amanado Pisot Buru bere bebere. Horas. Mau puasian. Baik mapung. Oma arisan Nabi Lukani. Bawa tuam. Jala. Litung bersada. Asa. Sada rohamna dolok putaruan. Game. Jala. Dia kana humurang. Molo tu karo kana lubi. Ikom pengaji. Molo tu bari nabe. Bamur amata. Pau pus. Onai mau dolion. Tak komen pengaji. Hobe songone molo muru nyepo kubur wong. Tak oke asa jupang dari dulu ada buat jalan. Sakone mata di mata. Tuhamuna. Lumobi di keluarga ni. Sinaga besar. Boru beri bebere. Musik. Olah, baik musik naik emang. Ada boru nami beruta dangarung dobe. Buah pasat jumulu mateh boru nabuak kami. Gabi ada songon makan apa boru. Mulai tahi kamu peneng marjoket. Ada hamari kamis. Nangi ngeliari. Ari sini ngeliari. Sadok nasi kakna ya kamu. Nang pasatan tong boru bere. Boy. Terlalu di daka boru ni ulat tahun. Anak nggak dilihat ulat tak partikian di tikion. Asal ada riting mai taison dihita boru bere. Naksong ni akka papa nami do udah nami dia nang udah nami. Asal ritik kita ison. Rani, ini ada kiriman abangmu si Samuel. Kompor gas. Katanya kompor ini harus mama sampaikan sama dia ya mak. Katanya. Karena dia gak bisa ikut karena kerja kan. Sampaikan sama si Rani. Kompor gas itu dimasak dia beri macam makanan. Ada yang manis, ada yang pahit, ada yang asin. Segala-galanya lah. Segala-galanya dimasak oleh kompor gas. Tapi semua itu bermanfaat untuk kehidupan manusia. Iya. Seperti itu juga lah kehidupan mereka berdua. Apapun yang mereka alami dalam hidupnya, dalam rumah tangganya, mereka harus bertahan supaya bermanfaat bagi masyarakat. Itu kata abangmu. Aku hanya menyampaikan saja. Jadi itu katanya, jadi ingatlah itu adikku, kalian dulu kecil sama-sama naik sepeda, tetapi sekarang kau jadi parmain sinaga, nggak apa-apa lah. Iya. Iya. Ya kan? Amin lah, amin. Nah, jadi semua itu karena bahagia abangmu menyampaikan sama kau,
ti adikku, malah siya naboru daw na kumatuho. Ngay alami ho, alamamu masuk na ko alami Nama rumah tangga horangi, sudah ma ingotom wale holasada, holong muna na dua ikon hot saleleng ngileleng. Amin. Ya, seperti namboru, kau tahu kan namang boru dulu, tapi sampai mati dia ku hokop. Iya. Tidak pernah ku tinggalkan sekalipun. Kau juga harus seperti itu adikku, asa toho boru tumorang. Itulah yang bisa bau katakan. Rani, pariban musi Haris ngasih dokon. Emang bernasib di sini again lah. Oh lo, ala dan boro pariban melakukan ikan, hulan adik mulu si Marcel. Mak, bilang dah dulu, Pak, bilang sama mak itu, ada di hati guna. Apa hati mula aku niku? Soalnya kecewa, inna. Ali, molondung di lapisan mo, omak lagu non, lah sebarang aku tua parak kesini again lah. Si pagi dong lihat, nyanyilah dulu mama lagu, anu kan enak teh. Korban setia inna, oke? Korban setia. Satu dua.
Nadila Parete, ina mo. Ako pariban non, na berjua non. Olo, saya nama emet na berjua non. Ang kikon, la amang boru kubeon, amang boru na beau. Say, jangan dong iban non irasa tu lai tu bapak na. Jadi pangidon nami Rani amang boru denggam mainang nama rumah tanggaon. Yang berumah tangga tidak ada yang sempurna nang dah. Dos rohamuna. Terlumebi akak ni si betuam nabur judo wereng. Doa bang ibe. Unang dos boroha doa nang dah. Olo. Jadi mulu dengkal di rumah tangga muna gabis itu ramuang ida. Dok sudia nolak peribamu sa mata bina na akan nak rejobe doa laki dang beruang ida. Jadi selamat berbahagia mau inang. Memang pelagudang pikiri di hari kebahagiaan ini saya tuju dan nyarima setong manaudina dingkar da foto tada imah atas yana tabe abang. Jadi saya dingkar rumah tangga muna marsi paulolo nate itu dah. Jadi apa sini tani rohamuna seterka bulma. Saya tibu mahamu marana marboru dah. Aku muna dengan sahur matua. Tumpe olah songoni rohola rohami mamerekoi. Ida las maroham. Tuhan ma napasahot tahun ini Tuhan muna. Song ini dia mulak ke botok kudoh ida kumuliate ma. Las rohan nami mereka kamu. Asih rohan itu Tuhan. Saya roham song tahun ini marlas ni roham seri hita terlumobi di hamuna. Muliate ma. Atai hata taban. Jadi selamat sore untuk kita semua. Horas. Gabe. Mohon maaf sebelumnya karena aku orang Medan jadi nggak boleh. Jadi aku mewakili Pariban kakak lah ya. Boleh. Jadi kami di sini aku mewakili Pariban kakak Kak Rani menyampaikan turut berbahagia kepada keluarga baru karena sudah berlangsung acaranya ini dengan sangat lancar dan mudah-mudahan ke depan keluarga baru orang kakak dapat menjadi kakak dan abang dapat menjadi contoh bagi yang lain dan orang kakak dan abang bisa mengikuti contoh keluarga yang baik, contoh keluarga orang yang baik. Jadi bisa lah kita jadikan orang contoh gitu, tapi orangnya itu orang yang baik gitu. Kalau yang jahat, gimana? Kalau yang kurang baik jangan diikuti lagi. Udah, jadi di sini mau apa? Ada di bawah. Jadi itulah yang mungkin yang bisa saya sampaikan Kak. Lebih kurangnya mohon maaf. Horas. Enak lagi, sana kan yang luza nama rahubat sina. Jadi kamu jo Pariban dari Sipang Tele, Sipang Litong. Baik. Padua. Pariban dari Sipang Litong.
Seju. Pandang pertama lihat langsung suka. Nona salting seju abis buang muka. Sama buku punya senyum tiap hari sampai. Dalam pikiran nona manislah. Nona buka, jam buang muka. Dan segala cuek nanti malu di nona. Kan bilang saja jam pura-pura. Kalau sutarima sekali tak bicara. Lejus lejus cuek malu-malu. Aduh adek ini mau juga abang yang rayu. Lejus lejus cuek malu-malu. Aduh adek ini mau juga abang yang maju. Aduh abang bukan maksudku begitu. Masalah setuju bukan berarti tak mau. Jual mahal dikit kan bisa. Coba sebutnya saja. Kalau memang cocok bisa datang ke rumah. Horas. CPD Rusta. Siap. Horas. Horas sabar. Jadi saya di sini dan PBB. Ya berisat. kami di sini adik-adik Karani Iya. yang ingin memberikan kado untuk Karani. Iya. Dan mengucapkan selamat berbahagia dan semoga selalu panjang umur sampai Tuhan memisahkan. Amin. Jadi ada lagu kami Alah, alah, berjudul Itu Namanya, lirik kami karang sendiri. Allah. Itu namanya. Kadarion mati kina marham mulia koda kakakku. Orhak nama ho sian tonga nami mangyuton abakot naga biru kami. Tit mana sonang da kakakku Barsari peoni ikon benge doho Ingot hatani Tuhani tung naso jadi sirang so sinirang ni hamate. Molo dengan barangnya Ido hasa
mabay parmusik. Olo. Nakit kita bagi. Jadi song ini Si Putra. Mulai sadarion dak Si Putra bejo kok. Amani harapan nama. Suang-suang ni manang boru nami. Olo tulang. Siap mahamu anu kujulan nyari di nama muka keluarga na baru hamu. Maju tulang. Sayang dia ma pasu-pasu tuha kamu anu kujulan nereon. Tubuh anak, tubuh boru. Jalan Allah mangi hutamu wakana tua. Asana boy pangi hutak kamu wakana poso. Maju tu. Tinggil hamu manangi-nangi. Bakol maka tahun. Asa tababisuk ya hamu. Anak kujulan nari. Saya si pangacari ma hamu na dua. Ipinoparni opung erbida. Gabi tulang. Kamu akan hatani akan na dua-dua. Akan na liat na lulu. Asa gabi merpabue aka pasu-pasu nauli. Pasu-pasu nasihat Tuhan naung ni jalomuna di bagasa sadario. Molo petung cepet. Songon hataku, songon utusa siap pangamai. Lasma rohamuna dah. Gabi tulang. Ita bayaka abaku mah. Imanung majalo pasu-pasu perbagasa ko berusia jortuate. Sialanima dilas ni rohanami. Dibuat kami do ulos so rabu ulos nagajang dalam nitamang nami comat taribata. Baru hasian nang nian dibereko niluso. Molo ulos nagotorom mudo. Alai molo pasu-pasu tuata. Marhite tamiang ni kami salut hula-hulam nang tartorhoy. Jodoh nama tua nama dok. Pasu-pasu nagodang ibarohana sonang. Sonang matorani boruku. Majalo pasu-pasu sak kami sakulo satuata marhite tamiang nam hula-hulam da beruda do tamu daleku las marwamuna. Donai matong songon hatana matoi. Diwolatan si koruma. Di dolok ni purba tua. Tua rara maho boru. Tua boru pas-pason na mata di bata. Dongamu atong saur sari batua. Matu tu dua halima. Aderas matong. Aderas. Gadong si pora-pora. Horas-horas mamu dan rugis pas-pason na mata di bata. Saur mamu mamora. Batu tu pati mabulung siala. Lemak matong bulung opopu. Asima rohani mata di bata. Saur mamu oleh kosor matua. Debata mana masu-masu. Matu kata taban. Arno nabai tapi keng pasahat tebang. Ulos si gadang. Ulos na gadang mahami. Tu baru namion ang jangan. Gadang bertagabe. Gadang bertas. Baik godang na partusi. Aku godang na. Aku arna. Situ orang. Situ orang namang kalibar. Sosuang na burtui. Dok nagateng. Semua orang. Adong sanang parente
Kalau kasihon tidak hanya dalam cinta, ya. Suka dan duka kita harus bisa saling menerima. Molo donga bahagia, godang ducolma. Tapi teman susah itu jarang ditemukan. Baru semenjak bere alana terus doya kok kami baru jalan memang songoni maharot kina. Boru bere doho dihami alai wangkap doho boru. Jadi hasian tung mengalua ho huihutihut sebisa mungkin apa yang kita harapkan itu bisa nyata. Ya. Ikunau dunia inang mengapehon nulis helak indah Bapak. Sebisa mungkin nanti lo upayakan supaya itu boleh nyata. Alai ala naung di tokero hamuna do ikon sadarion hamu manggar adat nago. Mungkin itu hanya hayalan lah itu sama Bapak. Jadi hasian godang pe kegagalan, tapi kita berharap ke depan ada keberhasilan. Jadi nung pe songoni tekion molo burju hoinang bengeto mungkin lebih dari kebahagiaan hari ini bisa kau kasih untuk Bapak. Untuk orang tua sama semua keluarga yang sayang samamu. Intina molo bahagia do keluarga itu lebih dari kebahagiaan apapun buat keluarga. Jadi nang bengek maho berjuho jadilah kau ibu dalam keluarga. Ya apalagi ho anak pertama, parumai pertama ho. Jadi harap rohani tulang semua itu membawa kebahagiaan yang luar biasa samamu ke depan. Denang harapan tulang keluargamu harus keluarga yang berbahagia. Dangalani happy ngasa bahagia nang. Dangalani nagodang arta sabahagia. Tapi ketika kita bisa saling menerima, saling mengisi antara satu dan yang lain, itu lebih dari kebahagiaan. Tenang dah, benget toinang, berjuho, jala pesanina tulang tetap jaga kesehatanmu. Tenang, songoni maju na wuih bain, muliate. Sigajang rabo si toro pinopar, anggia tua karena mangiu saya pikira kamu ipas-pasu tua ma par rumah tangga muna mulai sadar satu karena mangiu. Songkatan ni nama tua madohonon nami, asa tuan lakla mana tuan sekor di dulu di purba tua. Tuan anak ma papuku tua boru donga muna metong sahur matua. Asa palitang pagawi matu modal si doruan. Ari muna metong gabi sogot haduan. Molo saya tetok kamu marsi pauloloan. Asa ni sulu masa itu batian 3 ras. Nungi pas tulangan nonulason saat mamu horas ma jala gawian. Alai pasat olah tulang majo ate ando kami sadai makata pasat tulang majo ulosi tu berebuna. Pero pasat ma. So nung matulang niyan lasus pasatom ma. So ni Bungon na maras ni Roha. Dison di burukku sehali niyan. Itok kuduhang ala bursinaga au alay sahali gabihelak kumahamu. Au mau mak ni siranyon nomor 2. Mulu kakakku si nomor 1 au mak nan ngaju mulu. Jadi di kono kutson di buruk kudu dihelakku. Selamat berbahagia, semoga menjadi keluarga yang baik, yang berbahagia untuk kedepannya. Amin. Alay mangido majuta he. Buido tahe au marit di sahali. Perita tatula parroka un perita ra. Anu boru sinalo. Ombak
ma di nami na mga dehoni ang giat ma lam tutabun na bigyan ng dem tokar na mangyut. So nari pinasa matutulang. Oke. Sialani nang majalo pasu-pasu perbogasok kamuna nasugot siat joro dituhani marhite na posonai. Hami siya na pengurtangiang do tuha mata debata anggiat tujuan narion. Keluarga na berbahagia, keluarga sioloi ajar sioloi poda na olo mangihut tu pangihutam mahamu. Dapaho poda didokon nak kaning dia denitan temi di tengah ombak arus percobaan di portibion na gudangan na kecobaan. Aleha marpos ni roha mertangi yang tua mata debata tujuan nerion songono dem na sugo hutangi ahado purbani borumon asirohani tuha purbam tujuan nerion pahopu denggan mai tapu mu denggan dah asal dos roham pahopu boru doh bawa. Oke. Boam maritangiangmu kehidupanmu na tujuan nerion asa jadi keluarga na berbahagia. Ate terharu pun nak terima merek kamu nama rediho terharu. Alehu buat donak kaningitang aku Tuhan. Boama pahopuki tu dalan natigor. Tuangon ulos nagajang ulos si torok rabu. Asimatong rohani tua tujuan nerion dihamuna. Gajang mata pemuna barita gawe, gajang barita horas si torok pinopar mahamu ate pahopuku. Hatani si monang-monang manawat dokon. Asa tubuh lak tubuh sikur duluk ni purbatua. Tubuh anak mahamu pahopuku tu baru tujuan nerion. Dongamu mayetong hot sahat tunasor matua. Kami na mangalap perbadanan sian bagsdor itu atta maritina posono nak kaningan. Molo sian hami itu gultum berarti tulang di papam itu dah. Songone nang dileku. Saya do pengidu aku tuleku. Dia sogok leju paki tadi pajakon di simbelupukon unang ledokut wau. Tulang do asabui tarida bosan na geleng meriteon alani berekon. Jadi ison hami dang natorop hola naudo sa tulangmu bereda naro. Ison narong kubuan ulos nagajang natorop rabuna. Pangiduakku matitun uloson martangyang mahami tutok opung muna. Asa anggiat di pasaha tuhamuna pasu-pasunay maritun ulot sa darion. Asa tor dihamuna pinopar gadang dihamuna umur. Asa totok kamu si buah berita do silas neroha lumobi di joloni itu muna lumobi di joloni keluarga tesalukna lumobi di joloni tuhata detoda. Jadi molotung pesongon hata nina itu non nami asa eme step betu perlikoman di Siborok di Batar nomor 2 Horas Mahamudi Parorot. Jadi tung songon di pegejang manang pedih hataku tuh hamuna las maro hamuna di haroro nami ima tulangmu siang gultum da bereda madonga molati sekami pasat time to muna. Lagu-lagu Tuhan yang nakikibo ke begi. Bagaimana lagu na kasihnya seperti sungai. Kasih
ulas padomu ma tuha sahatan. Sahat selalu saya sahat tukar horas saja. Horas Horas. Macay lasrohan namin tulang anggi emak tamunay ape may tupas subabun na tabarana. Ini majak kapaso-paso na pinasahak muna tu buru nami dohot tuhila nami. Jadi tung namulak pihang wakapung katulang. Saya tuh mana madongah ni hamuna. Soni mahata siya kami geldeng muna situ orang mau lihat. Pasat tayo matu ate. Arong dobe siya kita. Karobo nga sa luhut na. Arong dobe. Ang baru. Gabi. Alanya kaulau naking. Wabe non. Mangirim. Oma lebih kurang 30 mon. Lebih kurang. Napas na ito niya natin. Oh lo. Asay boto. Mga lobi. Baik kamu alok na. Mak, lapas beraja na. Nah, non, pasahan na non. Sto rabu ba petikin non pasahan tami na Tuhan. Amang baru nami gabi raja yak kena uli na rin kan nang pinasahan nami Tuhan muna. Irok nama tua nang piga sirukas sita boribonana nang piga jolma saw akasakat rohana. Bolo hamin yan, dang lupu hamin sangoni akaulot tadi juga setikyon. Alay Tuhan do napasawtoni. Sehingga matujulan nyari ba pinatiko kujo may nato pinitabian. Dia bihamuna helanami do buruna maringanan disima dapotan aka persaulian. Sangoni ma hata sak kami. Amang parmasik nami. Bay ma hatan nalas baruma tu situtio. Jadi songoni mak, sahak ma jojo nami, Tuhamuna raja ni hula-hula nami, alai perjulu, walak sangat pami do, tulang, manurung, perjulu na, pertogi, perbudi pergonggom, tungna pergonggom penon akatulang, ulima rohamuna, asal si kopi hami jo aka raja ni hula-hula, soni ma donon nami, alana, hamu manon, songo papuhon, martongan ibagas, beremuna songonima akatulang gabi jala horas jadi songonima di hamuna raja ni hula-hula nami bona tulang situ morang bona nyari situ morang songonima dohot hula-hula nami margataba hula-hula nami si bolon hula-hula nami turnip sulima raja ni hula-hula nami isomma hujau hamu raja nami asaroma rajai. Molo ihalunguno do ito sarupa na lungum mahita. Alayon puda mau tuho. Molo benget to ito sangat doho marsugo. Ingok da ito da. Puhuton mula ulom. Burjuo martangiang. Burjuo marminggu. Burjuo marsaot. Asada kopo mo hasangapon nasihat Tuhan. Asa sangapo ya ke keluarga. Dah itu dah. Sarupa doh kita. Sarupa nalungun. Dah. Gabi tu loh. Gabi. Au ma ibotoni opung mo. Opung sihir bit. Tering mete doa itu. Hope tering mete do. Molo burjuo martangiang, burjuo mangoton ulaun. Paso-paso ni Tuhan ni doh. Jalon mudo paso-paso nasian naka hula-hula nangaka paso-paso nasian natorok akan itu dua. Paso-paso nasian Tuhan ni jalon mudo dai tora. Gabi mak. Molo ihabenget toko. Molo hata paso-paso nungata tung masai godang jaloho itu sianaka hula-hula tanakin. Martangiang nagomos maho. Asa tarcaloho pasu-pasu nagodangi mabain roham sonang. Sonang mahamu keluarga mu na anak kujulan neror
tubuhan anak tubuh boru dongamuna saur matua. Matutu. Molope tung songono torok sapiga hamiro ibu-ibu na tulangmu do bonani arimuna las marohamuna dah. Gabi apa gabi? Songoni majo atana jepe terlumomi siap kami bona tulang nang bonani are. Pas kata guru dagang. Gabi matulang gabi. Marbusir siani nakin dijo kamu mahami pangkoper panggabi. Gabi mah. Bolosongok kami kita sama-sama na tinggal di tanah perbuluanon. Marsipai huti-hutat dohita tentang tarobon. Gabi matulang. Tarobo siang turunan ni opo mangitara, opo manusia, opo majomak tua, Tuhamu yanak kon nami peparan ni amang boru nami guru dagang. Gabi mau gabi. Bolotang yang nami sebenarnya tong-tong do sisa datangnya kami sudi hula-hula muna. Asa tangiang namar sitorusnya tolkas tuamna. Marpinoper hamu yanak. Marpinoper nang iburu. Asa songon na didok ni nama tua ima dohonon nami. Asa hipas mana hipas. Pahipas mana makana hurang sehat. Asa torok mana torok. Patorok mana makana sopiga. Tubuh anak kamu dinaholsoan ni anak. Tubuh boru kamu dinaholsoan ni boru. Asang giat mata las ni roha mai dipunguan ni pinoper nami peparan ni guru dagang. Gabi majalah horas rata nabi. Besok kami zongjong. Bolotung pe iberi kamu torok sopiga kami. Alai pos marohamuna. Tang yang namar si torus ma. Jalo muna tuari sogut. Asang giat. Gabi boy hitara pak marlas ni roha. Ia tu doluk kamu. Daapok madihamu akka papagagan na lomak. Ia tu toruak kamu. Inu memuna ma. Atong bolo hira-hira ina ma. Hata siak kita. Asa gabi hu pasahat. Hu bona tulang. Mamita gudang ta. Asa tulus rohata pasu-pasu. O nga? Oke. Julo pung dohonon nami. Olong Kusiko ano di pasaha opung yaka perhitian di pasu-pasu itu hami. Idok roha nami opung. Asa hok na jolo aka dopung ibarisan nyopungan non. Asa jolo roha mi mano-mano razai. Sondok nema dwei do. Tak sakok pulungin na nak sakok jari badia. Tak sudah nak pen lupa benan nami sesadia alani. Lasma rohani razai yaka tulang opung doli opung bor. Soni marohono nami yaka razai. Gabi mong baru gabi. Marsiat tu sakit isi ya sa tawoton non. Daong sadok engkon gomos jowain. Tong dok ke situ morang ido. Situ morang pasu-pasu. Bajo situ morang. Bolo adong jago maridesi. Maridejo Pak Joshua. Maridejo ede kojo ede ni opong situ morang. Iya, gabi tulang. Halo, ide otak. Adong sana parede
nami molope tung sosadia hupasa tami sobani hum nami marhite hite akasi benon nami so tung manarita partudiomu mono tupe tung manarita badamu saunang ma manarita partudiomu alani i donon nami romahami marsoba tuhamuna ba radima rohamuna alani nama lo nami alaning lau mahami marsoba tu maradop punaka raja di hula-hula nami baemma godak sobai asa husobahami husiu kami saluhutna raja di hula-hula nano baem raja nami nama lo nami dapat tuh nama boleh korhat kita sini Allah ya sudah kita senang memper dulu senang iya udah tinggal sudah kita merek
kapasu-pasu naulina dengan itu kapinoparnya kamang baru namayon. Baik ma goda kesehatan laus dapotom ma husi tio-tio nai. Nyo namang nai pangan karana. Kop sian hula-hula ta sian opung. Idok roha sahak ma pertikian hutulang manurung. Allah, sahak mamu. Keluarga besar Toga Sinaga Aku nak kubikisona Si tolu apu Sisia ama Bolo korak pas paturehamu ami emang baru ate Gabi tulak gabi. Lihat mak, upasa kami tuamu paparan ni emang baru nami nagabi. Marhite acara demi acara di bagai satu tujuan. Sian hami tulang menurung do opungna sekali gusate. Gabi tulak. Si patamo lo pikiri huta dairion ngali gabi ngalian ate jadi adok si donok ku saotik hata bulu tupe song perumpamanon hata na tua sekaligus Gabi tulak. Sidik kalang huta dairi bulu tercalo rohamuna beras daging tanah karo beras daging. Hamisian keluarga besar menurung pasahaton atau mau lihat tuhamu saluna anggiat asironnya mata nomor 2 de bata boy hamu toktong mar si peiringan aka namar hamarang. Mbak tulak. Jadi meletok kusurap peon. Tua ngawal 20 tahun umur. Ya, jadi tuhamu tulang gabi tulang. Toga sinaga. Ate. Ido tulang. Si tolu. Tulopu sisia ama. Tulopu sisia ama. Aku nak kusura. Sidikalang tanah dairi, tanah karo, beras daging. Orang mengetahui itu. Ya, betul. Tu dia pe, hamu akka. Peparan emang baru nami nagabi. Sinaga, ate. Gabi tulang. Si mamu dapatan persaulian. Matutu. Bolo tu paupuku, tu paupunan. Jong rumah ijuk. Hot rumah korga. Tubuhan anak, tubuh baru. Anak na bisuk, dohot baru. Na burju merong. Itu na paling utama teh. Hutul mapangula. Ingat. Ya. Di atas nih gadu-gadu. Burju maho. Marna tua-tua. Luar biasa ih. Dakboy. Alay. Lubian ho burju mar dongan saja. Matutu. Luar biasa kan? Biasa matulang, luar biasa. Oh loh. Jadi aku nakingan merasa terharu doh. Cukup luar biasa di acara pernikahanmu. Popu putra dot popuku boru situ orang, ya kan? Mengeluarkan cucuran air mata. Semuanya orang mengeluarkan cucuran air mata. Melopung medekon menjadi permata. Jadi
Jadi hotma rumah ijuk jongjong rumah korga. Tubuhan anak tubuh boru. Anak nabisuk dohot boru naburju merro. Matutu. Songoni mah sinopung. Ate. Alay. Ison rodohani siat tulang muna manurung. Doho opung muna manguludo pia opo ang opung mo putra. Sadarion nunga tung masagudang akapoda doho aka hatan itu hata tuha muna. Siopa mo mainang di bagas roha muna doho tokoh pukuda. Gabi na tulang gabi. Putra. Baiklah kau sama opung kamang. Hop. Perjulu anaknya makmu dijolok ke doho tubuh. Ini dah doho tubuh mah. Jadi kau berjual tu opung kah? Memang opung dulu sudah meninggal. Ingat opungnya, kalau kau datang ke Medan, datang kau ke rumah. Iya opung, Ingat iya opung. opungnya. Jadi masih doho nokku. Sebenarnya nung marhasa hotak ko puku. Hodo pe perjulu pangguaran kahopus ya naung marhasa hotan. Jadi mau lihat mati Tuhan ni. Lihat Tuhan tu berdagat jang diau. Nunga walaupun sada tahun umur. Mau lihat ya opung, mau lihat ya opung. Lihat mai dadok tu Tuhan ni. Dia pun strong opung mu, doai opung mu doli. Dan dia mah rodo so nakatulangmu. Rodo tantem sa Jakarta. Mau lihat boys di mamerek kuamang na hasotanon. Jadi nakin mga majalo pasu-pasu ho siya bagas toron tuata. Idok hata ni padita nakin. Kung naso jadi sirak ko amang, ang kuso jadi sinirang hamatyan. Lima tutua pong, lima tutua pong. Amangnya, bugduma ho tupaho pukon. Iborus tumarakon. Mula hubigir nakin at dini pohopon. Kira sude nakip panonton ni. Terharu ate pong, terharu. Oh na pong. Nangis dengan sukat air bata. Sesuai lagu itu sama dengan keadaanmu ya. Ya, mudah-mudahan nanti di hari-hari apamu dapatlah rezeki yang bagus sama kau. Baiklah kau. Amin opung, amin opung. Baik kau putra sama bakmu sama orang tuamu ya. Itu yang paling pertama ya. Jadi ini masih dohono kusenopung. Senari mati tulang mamang ya. Mau lihat ya opung. Terlalu mau bima dihamu raja di dongat tubuhku, raja di boru nami, raja di bere ibe bere. Suaksoni nang raja di perpadanan nami, toga si mamora nang raja tabba. Ala nang rapak kita di son maratapak di nanalaho. Pasaton songot tada holokta tu bereta. Jadi mau latih ma dokonon nami raja nami di habujong munai. Suasana ini malang dihamu raja ni pamburon nami raja Sinaga. Gabi tulang. Mau latih memang buruh. Di partikian na ulion. Di partikian na ganon. Ate, atik doha adong ka raja ni dongat tubuh. Sedorohan nami marhiteon aris ulauta di bagasa sadarion. Alani molotung sauno peharo nami torok sopiga undang gabe lemas leku ala solama ihara deni roh nami. Mari kesani akaleku arong ibok kami manang natabentuk anggaran dasar di arisatai molotung sosadia pianon siado sini rata mai sai di pasu-pasu Tuhan mai tonggi mai manang tugula bano muna aci mai na tusira manang nasiwa no muna. Tung sauni beleku hata jese kami dungamu arisan narong di tahun las maroham sidoboti mahami mulati. Hata setelima di luluan nanti persangapan. Luluan namas ni marlas ni roha. Gabi. Terlumo bidiho leku. Gokos juwut juju sia lusa. Ido hatani. Buktakan anak berjuang. Didokot do jujo ni haha anggiduliku jong dong daw sorle. Ay posorham. Dadong gabi mga badiak ka abaton. Gokos juwut juju sia lusa leku. Bagatong songono pe panunjok kulay. Las marohan ni daging ta. Las marohan itu kita tujuh lawan. Gabi. Saya sadar marohatta. Ataleku. Mau lihat. Ini pamurun nami.
Gabi tulang, gabi tulang. Rajai Raja Sinaga. Gabi tulang, gabi. Son nunga marna tapak kami tutu. Songo tulang di bere namion. Gabi tulang, gabi tulang. Doho boru namion. Ima dinalao pasaton songo tada holong nami. Marpangiduannya kami tua mata debata marhite-hite tangyang. Sayang giat bere namion. Matutu tulang. Namion. Tubuhan lam tongon, tubuh sikoru, didolok ni purbatua. Tubuhan anak maun tubuh boru, asa dongdongan nasor matua. Matutu. Jadi di hobere, nungatung masai godang. Napas haton aka hatana uli, hatana denggang. Di nama muka perumo tanggau ko. Pahusor-husor mai di bagas roham. Jala pos dorohanami. Naikon barita nauli do bikin nami, dung rumah tangga hobere. Jalai ko jaga muda boru nami on. Tungpe boru situ morang on. Alai tong do boru nami, boru ni boru manurung. Jadi nang di hamu lain nami, dot ito. Mulai tema ito lae. Di dokod do jojo muna tu hami. Udur do tutu hami di son mangadopi semua hari di bagas tikion. Betul lah. Tuhan. Saya gejang mau bermuna tujuh lanon. Boy hamu songon nadirok ni hata situ tua. Ador hadukain na togu ni lobu. Ador hatiti togu ni horbo. Nang sorma tua mah mulai kudo itoku. Pairing-iring pahupu. Satu nomor ini, satu nomor no. Matutu. Jadi opa bere songot tada holong nami. Di sonro rohami, mabuan, ulos na gajang, ulos na hapal, si torok rabut. Matutu tulang. Asa si gajang umur manyak kamu tutu lanon, asa hapal ma tutu ka pasariat di hamu, jala si torok pinopar hamu. Matutu tulang. Unang bereng siya rupana, da bereda? Gabi tulang. Pariten nami don, martang yang tomat tadi bata. Anggo hami hola mangulosi daging muna do. Anggo na mangulosi to di muna holan amat tadi batado. Gabi tulang. Jadi songon di maju saut hataku bere. Rah tung bergajang-gajang penduk kudo kodang lapatan na. Dang masuk do di roham. Ate, ma bere dah. Jadi amang pada nami. Oh, sauti jatulang. Aduh rakso ipita tulang jo musik nate. Jadi tak songodam matulang. Dung sipulan no di pasahak tulang iaka perhitian di pasu-pasu. Mulak maju kada tulang dok na tulang di barisan na asal jolo rohaminyan manoba-noba kada tulangi. Duh si kopi baru pean no di si di pasahak tulang ulos ulos barugui. Papua ni ulos Papua ni. Soni matulang. Amang pada nami. Alasan horong ni tulang do haminaro. Totu iko pasu-pasu do pasoton nami. Asa bedramang majo sir lagu huria. Pasu-pasu. Pasu-pasu hami oh Tuhan. Olo ide. Saya
nian asa joloro mahami manoba doba da tulang. Ya, So ni dia boleh nama tuai doh nami tulang. Dak sudah pulung nak sakok balia. Dak sudah makatulang nak pe pabenan nami na sosadia. Alani malotuk so dia pendo paben nami las marohani da tulangi. Ya, So dia ni badoh boleh. nami tulang. Jadi amang radi hita. Jadi parmusik nami. Naing rumah kami manoba-noba tulang nami. Asa bae ma budak sobay. Dapat teman. Kita. Roma hoti bumaro
Jadi songoni matulang, no na tulang nami sa luhuna. Molo tuk songoni piate haroro nami, las maro hamuna. Songoni madohono nami akatulang. Jadi hupasa hatami ma tutulang. Marula-hula maita madok melati atau mata perdengar basai. Ala asido holong irohana do. Boy mardalan ulot sadarior di bakasat dame do las niroha. Sok songoni do dang dihamu amang boru nami. Gabe tulang. Anong do hatan nama tua mardok. Niutur dakka-dakka ebeng-ebeng roha marsoba mardongan hebeng. Matutu tulang. Yang baru lau tikina lau banot tama beret taro berut tau tutungan ibagas asarong mahatan ni matua ala nunggunang do dapo di pasaha akka hula-hula sadarot tuamuna akka hata pasu do hata gabi asa kumen na dur tio men na lote sudah akka hata pasu Hata pura naliyon nakahula-hula ito muna sa unang mabos. Matutu. Asa na sa pulpito man na jumali sa pulalu. Akahata pa na pinasa nakahula-hula muna tuha muna. Huwag kamu may martongan ni Jabu. Matutu. Amang pade nami. Nagtugon nami mabere nami do borna martongan ni Bagas. Baik damang manaw partusi. Baik namang. Alay, itongan ni Bagas taparoha hojo. Taparoha itongan ni Bagas. Olo. Majalah Gabi. Oke, kembali ke tempat. Holo tulang. Lihat kamu angin. Jadi, sok nikmat yang baru. Ada orang siko dependeng mulut ta. Holo. Welunai, wah. Sari pasahat mah bekau mah kursi. Holo, kursi mai bai. Yo kau mah. Pajo kursi teh. Pasahat. Waduh. Roy Tanson. Pasahat ton waduh.
Bama kursi, bama kursi. Lain. Well, saya ada usok, kamu saya salah kau. Non, kamu saya salah. Tolakan. Waktu Ulah, cukup be. Doko kamu mah tanyang nih. song ni nama tua. Baik maka tulang, tebas nih.